Permití mi nos duna bo un bon siman. Nos ta awe djaluna 24 di aprel. Pa nos ta un placer di ta akinan y nos ta haci esaki den nomber di Smith and Dollars Coffee, deseando bo un feliz mainta. Hañando semper bon reaccion ora bo topa cu nos hendenan riba caya, di bisa hombre, nan ora cu boso brinda, asina mi tambe ta hisa mi coffee coffee. Esey ta e idea. Saluda, un bon siman. Un feliz siman pa bo, un feliz siman tambe na colega Andrew. Bon siman na cada un di bosonan. E siman aki si bo wak riba kalender, nos ta bisando e luna di aprel. Aprel, kasi ta bai. Goodbye. Nos bisa ayo y nos ta habri otro siman, un luna nobo, caminda cu sigur nos kier pidi Papa Dios bendicion pa cada un di bosonan awe y naturalmente un bon siman di awor ki caba ban haci e miho di nos cu nos por haci awe. Con bai, Andrew? Feliz siman coleganan, bon dia, pabien na tur esnan tambe cumpliendo aña awe 24 di april. Felis mainta televidente, sigur un siman nobo, ultimo siman tambe di e luna aki manera bo a menciona. E siman aki tambe ta un siman un tiki dificil. Cortico. No, cortico no ta. E no ta cortico si. Cortico ta dificil to. E dificil dje esaki ta. Awo ta bin. Awo ta bin, awo ta bin. Ken ta aña liber? Anto bo sa ku. Ken a pidi prome e extra dia liber? Anto ami no ta riba e lista ku no tei djabièrnè. Ami tei, dus. Nos ta lamentá, papa. Lamentablemente. Nos ta felis, pero nos ta lamentá, papa. Si, si, si. Dus djabièrnè awor. Biba ku bo emoshon. Hopi hende djaranson ta yega manera long weekend, pasobra e ta extra long. Pasobra bo tin djaweps e ora, si bo a pidi djabièrnè, bo tin djabièrnè. Si bo ta un hende ku ta traha djasabra, meegenomen, djadumingo liber, djaluna tambe ta liber, shona. Djaluna tambe ta liber. Siman di nos komo trahadó. Si, nos ta support, por favor. Si, no? Den pensamentu nos ta ku. Ah, nos ta tei. Si, si. Abo mai tei. Mi a tende, mi a tende esei tambe, pasobra nè mi di djabièrnè ta nèt un dia bon pa bini den nos mainta. Yen ambiente, yen musica, lugar nen di, no, no tin nos mainta, shon. E musiconan tambe ta liber. E, e, mi di, oh, asina hopi liber tin. Yes. Dus, 90% di trahadornan kina a pidi liber. Bo ke, bo ke men rei a bin Aruba, parti liber den tel Aruba, gewoon Claro, asina aki. nos a haye di bè, per direct. E men rei ta hasi aña djaweps, ah, ah. I bo sa ken tambe ta hasi aña djaweps, no? Tambe ta su dia, e ta considera su mes un rey tambe riba su mes. Ken esey? Ivo Yanes, bo colega. No, Ivo ta hasi aña djaranson, toch? Dia 26. No, 27, si mi no ta equivoca, 27. Cual tambe 27 no tabata e fecha natalicio tambe di difunto Padu del Caribe, nos tata di cultura, nan ta hasi aña Ahora nos ta celebra esey. Ah, puntra Yanes, ke men ke e tambe ta un rey riba su mes, na su cas. Si? Si. El a bisa mi ke siman ke no ta ei den notisia. A welta pasó, ya bo sa. No, no, si, e no ta ei, el a bai di di vakansi. I men esei ke men, ora ora Ivo bai di vakansi, esei ke men mi siman tambe ta mas drùk. Dus Miami tambe mi tin ku lesa notisia. Djaranson mi tin ku lesa notisia, djabièrnè mi tin ku lesa notisia, pasobra yu hende ke bin lesa notisia, dus tambe mi tin ku lesa. Nos ta konviví ku bo. Si, si. Si, no? Nos ta support bo, moralmente nos ta support bo. Mi ta wak na bo kara, bo ta felis i kontento pa mi. Net riba un djabièrnè asina ku tur. Bo wak mi ta yora di emoshon. Wow! Mi no a expect esei di bo si. Ami ta trankilo. Bo sa e fin di siman kita ta un fin di siman yena di trabou si. Pasando na e fin di siman. Djabièrnè nos tabata tin weganan interinsular a inisiá e apertura. E komiko di esei ta, si el a bai bon. E preta ku e apertura djabièrnè, klausura djasabra. Djasabra ta ta dia di planeta Tera. Esei tambe tabata tin un konferensia, un forum, kaminda ku mi mes tabata presente aya na Embassy Suites. Minister di Naturalesa, señor Ursula Arends, a hasi un forum ku diferente speakers i asina a trese importansia tambe di planeta Tera dilanti. Sigur un forum ku den mi punto di bista ta algo ku nunka mi no a eksperensiá den e forma aki di mira kon hopi kos ta wòrdu hasí òf e moveshon ku ta wòrdu hasí pa planeta Tera. Sinseramente mi no a bai un konferensia di di dje tópiko aki promé. Mi tabata bai djis pa notisia, mi ta djis yega hasi un entrevista, pero esaki mi keda ful e konferensia. I mester bisa si ku e e ta un movement hopi grandi, bo ta mira ku nan ta hasiendo hopi, hopi pa e planeta Tera pa rekobrá lokual nos a bin ta hasi daño kaba riba dje. I tambe den e kaso aki nan a anunsiá ku pronto nan ta bezig kaba ku esaki ku un draft pa naturalesa wòrdu protegí den nos konstitushon mes. I asina nos ta bira, asina nos ta bira e di dos pais na mundu ku lo tin esaki den nos konstitushon. Sigur algo. No, di dos. Letterlijk di dos. So tin kuater pais ku ya tambe a den e proseso. No, wel, den e proseso, pero un so tine den su konstitushon i nos ta riba e kaminda pa bira e di dos. E otronan a haye promé, ya, no, pero nos ta, nos ta riba e kaminda pa bira e di dos na mundu ku tin esaki hinká den nos konstitushon. Sigur hopi pregunta a wòrdu hasi durante dje forum aki i e tabata algo ku mi mes a siña di dje. Dus e ta algo ku, ku bo bai algo asina ta e mihó momento ta pa bo skucha i, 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 i siña bo mes tambe algo ku den futuro bo por papia erover i, i, i sa tòg un tiki, no? Mi no ta bisa ku mi sa ful e tópiko pasobra e tópiko ta manera hopi grandi i, i kisas mi tin ku manera bai mas hopi bia por ta si bai ku hennan di parke komprondé un tiki mas nan pensamentu pasobra si bo ta bin di un otro pensamentu No ta fácilmente bo ta bai comprende locual nan ta nan ta papiando. Pa nan e ta hopi fácil, manera pa mi deporte ta hopi fácil pa papia, pero e e e e E ta e depende di tópico tema, no? aki ta Bo ta un bo fuerte. Sí, e ta un Si bo ta un hende ku semper gusta e parti naturalesa Sí. tambe i na skol tambe òf ya den bo pakèt bo ta tin e parti di natuur òf di aardrijkskunde, esei tambe ta algu ku bo lo ta gusta e tópiko. Sí, e ta. Ami ta gust'el, besei sa i hopi di e webinarnan mes ku nan ta hasi, Mi ta follow nan pasobra esaki ta algo ku mi gusta masha hopi mes. I by the way, esei ta un bon notisia ku e ta bai wòrdu hinká den nos konstitushon, e tin pasa parlamento promé. Pero ohalá tur hende vota atrobe voor, i mi ta kere ku ta algo ku nos tur tin ku vota p'e, paso ta hopi rato kaba nos mester atendé ku nos naturalesa den tantu e bida marino komo riba tera. Bo sa dikon? Prinsipalmente dikon anos komo Aruba, mi no ta wòri ku otro paisnan ora aki. Pasobra nos ta biba di dje, Andrew. E turistanan ta bin netamente pa disfrutá di nos naturalesa. I nos tin ku protehé, pasobra si nos sigui bai den e forma ku e ta bayendo, pasobra bo ta wak ekonómikamente bo no por bo no por stòp e desaroyo mundial. So Aruba tambe ta forma parti di dje. Pero bo tin ku bai hasi man den man ku naturalesa sin tin nodo di hasi dañonan ku ta ireversibel, bo no por drecha nan bèk. I pa parti di menshonando konstitushon, esaki ta bon pa e pueblo di Aruba sa tambe ku pa hasi un kambio den nos konstitushon bo mester dos tersera parti di parlamento. Pues esaki ta rekerí djeskuatro voto voor. Durante e forum aki e minister Nan a anuncia durante esaki cu e minister ta bay pa un voto unanime. Dus cu full e parlamento lo ta di acuerdo pa hinca esaki den nos constitucion. Mi kere cu lo ta na su lugar. Si, mi tambe ta haya. Esey lo ta hopi na su lugar pa e sosode den e forma ey. Continuando cu otro. Claro, e debatenan mester tuma lugar, no? Si. E debatenan. Sowieso. Locual e importante pakico nos ta hinke, dus nos tin cu bin splica esaki hopi bon tambe, pakico nos ta hinke den nos constitucion. Siguiendo den e fin di siman, nos ta tin despues e clausura di e weganan interinsular, sigur tremendo. Volleyball cu futbol a wordo hunga riba nos isla. Nos ta tin pa Bonaire como tambe Corsou cerca nos. Esaki a wordo clausura na Hyatt Place mes. Bunita ceremonia cu a termina cu, bo mes sa carnaval di Aruba semper ta termina tur Tur fiesta. Tur fiesta. Den Semana Santa menos ta caba fiesta cu carnaval, dus no ta worry cu nada. Dus e tata un tremendo final. Ta bisa ku weganan interinsular despues di shete ocho aña tei bek i nan ta papiando pa hasi esaki muchu mas grandi. Pero sigur e hermandad entre e tres islanan bo ta mira nan i e ta importante pasobra muchanan ta haya Pa wak otro cultura, no? Pasobra muchanan di Boneiru, muchanan di Kòrsou, anos di Aruba bayendo e otro paisnan, kisas e muchanan aki no lo no ta bai fácilmente e dos paisnan asina cerca di nos. Nos ta bai hopi bes mas lihé Merca ku nos ta bai Kòrsou òf Boneiru. Dus e ta algo leuk pa nan wak tambe e cultura. Kon e resultado ta ta? E Aruba, Aruba, Aruba a sobresalí. Den, dus den weganan akinan na nos isla, Aruba a sobresalí den esei. Colegio a gana den futbòl i den vòli. Skol na Savaneta ku tabata bo skol. Sagrado Corazon. Sagrado Corazon. Sagrado Corazon. E gana den volley. Dus e. Volley ta di Savaneta, en principio. En pri, si, La Fama e ekipo. Pero e voor de rest. Gloria Toreno ta bai Rapid Club bai wak volley. Dus esaki ta e resultado. Bonaire ku Kòrsou tambe ku nan skolnan. Aruba mas klaro dor ke ta tuma lugar riba nos isla a wòrdu representá pa dos skol. Den e kaso ei dor ke ta riba nos isla, den otro paisnan tambe. Entonces na Bonaire ku Kòrsou ku tambe tabata tin otro aktividat, otro deporte. Ta mesun kaso. Des e ta algo nice, pabien na e ministernan pa e inisiativa, pabien na tur e federashonnan, ku federashonnan, sorry, e departamento di gobièrnu, des manera meskos ku nos tin Ibisa akinan, bo tin na Kòrsou, nan tin nan nan mesun Ibisa, e ta hiba un otro nòmber ku mi no por bin bei awor kon esaki ta yama, i na Boneiru tambe. Nan ta e departamentonan ku ta hasi e trabou aki posibel tambe, organisá e evento. Dus pabia na tur di nan. Nos ta productivamente. Ay, sí, nos ta traha duro. Productivo. Djaluna tren pan riba pia aquí pa conta boso tu cos. Tremendo. Bueno, internacionalmente mi no mira mucho cos. Tu poco. Tin solamente ya e tornado nan cu ta arrasando lugar. Na trobe ta bini loke nos ta papiando DJ, cu ta cambionan di dañonan haci na nos naturaleza cu ta cambia tur cos, cosnan ta bira diferente. Men tur ta e consecuencianan cu ta sucede. Awe nos a pone den historia, nos a bai un tiki over di, awe ta si 40 aña ku e lider di Movimiento Electoral del Pueblo, di e tempo ei Betico Croes, ku a keda tirá riba veld di Winston pa un arma di polis. Awe ta 40 aña pasá ku esaki a sosodé, anto nos a disidí traha esaki tambe. Laga nos a kopil'é un rato. Laga nos wak un rato riba un dia manera awe den historia. Nos ta bai bek kòrda algun susesonan i muy en partikular un tiki loke ta di nos dushi isla Aruba ku tambe ta un dia di den historia kaminda ku manera nos ta anunsiá awe ta hasi kuarenta aña ku e den felis memoria awe Betico Croes a haña un tiro for di un arma polisial. Laga nos bai wak esaki riba un dia manera awe den historia. E presidente di Republica Dominicana, Juan Bosch, ta keda elegi democraticamente dia 20 di december 1962 y ta tuma presidencia dia 27 di februari 1963. Pero apenas shete luna den gobernacion ta bin un golpe di estado dia 25 di september y militarnan ta instala Donald Reed Cabral como presidente. Riba un dia manera awe na 1965 ta kuminsá un guera sivil na Santo Domingo, Repúblika Dominikana, i ta bira konosí skirbí den bukinan di historia komo e Revolushon de Abril. Den e dianan ku a sigui el a bira e guera mas sangriente di e pais durante siglo binti. E pueblo ta subi kaya i ta apoyá e movimiento konstitushonalista, reklamando pa Juan Bosch bin bèk sin elekshon. Preparando pa elekshon. Riba un dia manera awe na 1983, partido mep den kampaña Betico Croes a prepará un movimento pasando den bario pa bario pa pone bandera i bòrchi papia ku su hendenan, promoviendo su ideologia pa Aruba ta pas den su mes kas. Sinembargo, no haña permiso polisial pa hasi esaki i Betico a disidí di bai dor ku su meta. Yegando den e área di vèlt di Winston na Santa Cruz, polisnan ta desviá e jeep blanko ku Betico ku tabata liderando e karavana for di kaminda. Polisnan tabata determiná pa kibra loke a bira un parada. Betico ta para riba e vèlt ku e multitut ku tabata presente i den e kayente di kampaña un polis ku a sinti e rosea di presentenan ta lòs un tiro direkto riba Betico. i ta bira víktima di un bala kayente den su stoma. Miéntras e echo aki tabata e chispa pa simpatisantenan kuminsá tira piedra kontra di e polisnan. Riba un dia manera awe na 2004, e komersiante merikano Josephine Esther Menser, Estée Lauder, komo kofundador di e fragansia i e kompania di kosmétika ku ta karga su nòmber, ta fayesé ku edat di 95 aña na Manhattan. Time Magazine ta pon'é den su lista di 1998 komo un di e 20 genionan empresarial ku mas influensia di siglo 20. Tabata riba un dia manera awe na 2005, pa kuator i sinkuenta di atardi. ora di Roma ta sali e huma blanco cu ta anuncia cu tin un Papa nobo. Y un ora despues, pa seis ora y 48, e ta sali for di tras di e cortinanan di felpa corá na Vaticano. E Cardinal Joseph Aloysius Ratzinger for di Alemania ta keda elegí pa e cargo mas halto di e Iglesia Catolico Romano y ta keda nombrá como Papa Benedicto XVI. Despues di un reunion entre e Colegio di Cardinalnan pa elegí un Papa nobo cu a dura mas cortico di siglo, Papa Benedicto XVI a bira e di 265 Papa di Iglesia Catolico Romano. E Maria, sua Santissima Madre, sta alla nostra parte. Grazie. Riba un dia manera awe na 2005, mundo ta konosé e promé klonahe di un kachó ku a sobreviví e nasementu i ta haña e nòmber Snuppy. E ta bin for di e rasa Afghan Hound ku a keda kreá pa Hwang Woo-suk i su tim di sientífikonan na Seoul National University na Sur Korea. Esaki ta pasa ora un torpedo di peso pisá eksplotá bou di un barku. E barku aki ta un barku di guera for di servisio oustraliano ku nan ta usa pa training. Pero segun investigadornan merikano i koreano ta konkluí ku esaki ta eksaktamente loke a pasa ku e barku di guera Shonan, ku a keda partí den dos dia 26 di mart na kosta west di e península di Korea. Ku e eksploshon aki 46 marinero ta fayesé. Riba dia manera awe na 2010 nan ta logra saka e parti dilanti di e barko for di fondo di lamá. E otro mitá, parti patras di e barko, ya nan a saka kaba mas promé. Anke tur investigashon i práktikanan forénsiko ku a tuma lugar ta duna tur indikashon ku e torpedo ta bin di fabrikashon di Nort Korea. Mientrastanto nan ta desmentí ku nan a lansa e torpedo aki. Riba un dia manera awe na 2017, Ed Sheeran ta lansa su kansion Shape of You, di kual a subi numero uno riba e lista Single Charts di Australia pa su di 14 siman, kibrando e rèkòrt poní pa Coolio, Gangsta Paradise na 1995. Nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Durante conferencia di prensa, Stichting Rancho a anuncia cu nan ta preparando p'e symposium cu a tuma lugar 20 di april. Chrislene Arends di e proyecto Doshen Aña Oranjestad ta comenta cu e symposium aki ta un symposium interactivo y ta e prome fase p'e celebracion di Doshen Aña di Oranjestad. Ademas a invita e pueblo di Aruba pa sigui esaki e desaroyo di e celebracion di Doshen Aña di Oranjestad 2024. Awe nochi nos a selebrá dieseis aña di NGS aki na Aruba, gehoorscreening. Ta algo grandi historico pa Aruba cu nos ta selebrá awe, pasobra nos a cunsa cu un grupo hopi chikito, un comision na 2005, unda cu nos a sinta hunto cu tur e profesionalnan y nos a traha un plan. E plan ei awe ta 16 aña verder y den caso ki mi despues di 2 aña despues nos a busca ayudo di Hulanda cu ta señora Minka Kaufman cu a bin Aruba na varios ocasion a yuda nos traha e proyecto, e proyecto dossier manera nos ta bisa, asina ki nos a bay busca fondonan pa por a cumpra e aparaturanan y eynan nos haya fondonan di varios instancia unda cu nos ta yudando muchanan di entre 5 cu 10 dia di nacimento caba, test oido, wak si tin algo robes, si tin algo robes sigui testnan, si tin algo robes cu otro testnan nos ta sigui nan manda nan huisarts pa nan bay. Den kaso ku un KNO-arts, serka dòkter Cabenda, i si mester pone un implant, tambe ta wòrdu hasí. Tin dos screener nobo tambe, dus ora enan tambe ta wòrdu getraind i outorisá pa hasi esaki. I poko poko, ya, dor ku nan ta bin kada rato bin train nos, bo ta krea un bonding tambe ku ta hasi algu bunita. Dus ku tòg bo ta wak Hulanda ku Aruba ku Wit Gele Kruis ei ta bira un tremendo trabou ku nos ta hasiendo. Presentashon a bai hopi bon. Ya, e ta hopi informativo, vooral pa e e deskundigenan, dus e artsennan, tur e profeshonalnan ku tabata presente ku a uni despues di un periodo basta largo, tur a bin huntu bèk pa asina nos por sigui duna e e trainingnan aki, e guia, e informashon ku tin ku yega serka kada un mayor tambe pa wak pakiko e tèst di oido ta importante pa hasi i pa sigui bin Wit Gele Kruis pa nos sigui wak kon e desaroyo ta bai pasobra atrobe nos por hasi e tèst pero si menena a splika e tèst por a sali bon pero tòg por tin influensianan òf hopi otro kosnan ku por pasa ku por kousa daño n'e oido di e mucha ku por stroba ku e mucha ta bai desaroyá manera mester ta. Resientemente na Mariniers Kazerne a tuma lugar un konferensia di prensa unda a indiká i a elaborá riba informashonnan importante tokante e Open Dag riba promé di mei. Nos di Mainta Informativo tabata presente na e konferensia aki unda Kazerne Komandant huntu ku Kustwacht i KPA a trese informashonnan di diferente aktividat ku lo tuma lugar riba e Open Dag aki na Mariniers Kazerne. Hoe mooi is het nu dat we ook een open dag kunnen organiseren als vanouds. Dus ik wil u ook vragen om met uw familie, met uw vrienden naar de kazerne te komen op 1 mei. En dan gaan we weer een open dag vieren zoals we dat vroeger ook deden. Um, we hebben activiteiten voor de kinderen. We hebben demonstraties, militaire demonstraties, demonstraties van de politie en ook van de brandweer. Die zijn ook vertegenwoordigd. Uh, we hebben een markt. We houden. Uh, we hebben mensen die komen koken. Er is een veiling, een loterij. Dus dat gaan we allemaal doen voor Aruba. En daar zijn wij hartstikke blij mee. En nogmaals, ik hoop dat u uh, massaal voor onze poort staat op 1 mei. Pa kuminsá, na momento ku bo yega Marinierskazerne Savaneta, bo lo wòrdu konfrontá ku e personal di Arumel kual ta enkargá ku e parti di seguridat. Um, apart di esei, tambe lo tin oportunidat di wak e rubianonan mariniers perform pa loke ta um, e parti di boarding. Nan lo hasi esaki konhuntamente ku bootgroep. Los di esaki tambe bo ta haya nan na diferente post, kual asina nan lo duna asistensia pa loke ta e aktividatnan. Lo bai tin un tent disponibel pa asina bo por yega, informá tur loke ta komi bebe di opleiding, pa bo por haya informashon pa loke ta trata opleiding. Pa loke ta trata Kustwacht, nos ta nos ta bai hasi tres demo. Nos ta bai tin, manera kolega bisa, nos ta bai tin e panter ku ta bai ta statis ku hende por kana rònt di dje. Na steunpunt nos lo ta bai tin un metal shark available ku un ta bai bin un podium rònt di dje unda ku muchanan hendenan por kana subi i kana rònt di djele wak kiko tur di gadgets tin den den nos botonan. Pa loke ta trata tour ride nos no ta bai hasi esei, esei ta bai kai bou di bootgroep dus di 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 mariniersnan. Pero si atrobe biyendo bek nos ta bai hasi tres demo unda ku nos ta bai demostrá kon nos ta detektá boto kuminsa ku nos avion e ta bai kuminsá einan. Despues ta bai sigui un achtervolging unda ta bai e boefnan ta bai tira kuminsa paketenan overboord dei e achtervolging uiteindelijk unda e interceptie ta bai tuma luga. I tambe trouwens rond di full e kazerne ta bai tin speakersnan poni unda ku ta bai wòrdu anunsiá e e orario di e e demostrashonnan unda ku tur hende por bin kanta di lamá pa nan por wak e demostrashon di nos i zowel di di bootgroep di marina. Sí, e biaha aki un biaha mas KPA lo ta presente na e bunita dia aki. E biaha aki nos tin kuater departamento ku lo hasi nan demo. Nos tin K-nine, nos tin arrestatieteam, nos tin ME i tambe nos tin nos opleidingsschool. Dus kada un ta bezig ta train awoki pa ku e demostrashon. E ta kada un ta duna tres demostrashon, mane mi por a komprondé ta ora un kaba e otro ta sigui. Dus konstantemente ta bai tin demostrashon. Bin ku bo famia, bin ku bo yu, pasobra esaki ta algu hopi bunita. Mayoria biaha e muchanan ta gusta e parti di keinan e kachó, na unda ora nan ta laga e kachó lòs einan ke ta bai val an un persona, anto esei ta e kos ku ta trese adrenalina foral di e muchanan. Loke ta e parti di arestatie tin tambe ta algu sumamente bunita, pero bunita pa wak nan trabou, pasobra hopi hende no por imaginá Kiko e trabou di nan ta? Anto esaki ta duna bo un parti chikitu, un bista super chikitu, kiko Arrestatieteam ta hasi. Dus tur hende ta bezig, ME tambe. E parti di ME ta algo leuk, pasobra na final e muchanan por tira blas, nan por bisti e shield, nan ta wak e material kon tur, kiko tur ta ser bisti pa ku preparashon pa diferente aksi. Pasobra pa kada aksi tin un manera di bisti. Dus esei ta algo sumamente bunita. Den kuadro di Dia di Rei, Downtown Reinventá un bia mas a trese un otro magno evento riba 27 di aprel venidero. Downtown Goes Orange, na 2022 bou inisiativa di propietarionan den e área di Weststraat konhuntamente ku Impact Hub Aruba a uni forsa pa asina stratégikamente traha den un manera kolektivo pa e revitalisashon di e área komersial den Weststraat. General Manager di Impact Hub Marianne Falconi Rasmijn y Ivan Diaz ta elabora mas riba evento aki cu ta tumando lugar den Weststraat Dia di Rey. Un siman prome cu Dia di Rey nos ta awe akinan presente den area di Weststraat un biaha mas conhuntamente cu partnersnan di area comercial di Weststraat unda cu nos ta lansando pa di dos biaha Un otro evento, magno evento pa asina ku e propósito di yuda revitalisá downtown Oranjestad. Dia 27 di aprel nos ta bai tin e siguiente evento ku ta Downtown Goes Orange, un evento di un taya un tiki mas chikito kompará ku Downtown Food and Art Festival. E propósito di e evento aki ta ku e ta e promé di serenan di evento ku nos ke hasi Kada periodo regularmente, si por tur luna, pa asina nos tin sustenabilidat den e área di Weststraat. E evento aki ta bai ta primintí un bia mas i ta bai ta grandi. Nos ta bai tin diferente kioskonan di artesania ku benta di produkto, benta di kuminda. Nos tin diferente pop-up restaurants tambe ku ta bai ta presente pa asina aportando tambe pa Un ambiente hopi great riba Dia di Rey. E dia ei tabata un dia hopi leuk. Nos ta bai tin diferente actonan musical. Nos ta bai tin DJ Caleto riba stage. Nos ta bai tin un banda tambe cu ta yama Acustica. Nos ta bai tin un surprise cu mi no por menciona ainda pero ta bai tin debut di un artista cu ta willing pa bin anto gewoon añadí na e na e experiencia. Anto asina cu diferente touches di diferente hende bin hunto anto pa nos haci un dia di rey hopi hopi leuk na kinan banda e waf. Mane boso por wak e ta un lugar hopi bunita anto mi ta haci un invitacion na tur hende bin entrada ta gratis fi shete or di anochi cuminsando nos ta bay cuminsa cu entretenimiento ta bay tin diferente artistanan y food trucks along the pier ban bisa anto nos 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 celebra e dia di rey. Recientemente a tuma lugar un ceremonia special den Wilhelminastraat, pa ser specifico dilanti Gran Dama, icono den centro di ciudad. Un sitio monumental cu awor lo haya un bida nobo, yena cu amor cu semper a keda preserva ayden. Aki un par di aña lo wak un hoya bek riba pia cu lo conta e historia na e siguiente generacion. Ta trata aki di Cas Veneranda, ubiká na Wilhelminastraat number shete. Nos herensia kultural. Aldrich Werleman tin e detayenan. E restaurashon di Cas Veneranda, anklá den Wilhelminastraat, a bira un realidat, segun minister di Asuntunan Ekonómiko Geoffrey Wever. E tabata un proseso largo i kompliká, pero e edifisio históriko i ikóniko aki meresé tur honor Pa su historia keda preservá i trese e gran dama aki den e era moderno. Awe, despues di hopi luna di trabou i despues di un proseso largo i kompliká, mi ta super kontentu i orguyoso pa huntu ku e desendientenan di señor Federico Maximiliaan Machi Arends i señora Maria Veneranda Arends Laclay, huntu ku Stichting Monumentenfonds Aruba, huntu ku Stichting APFA, Huntu ku Nationaal Restauratiefonds i den presensia di boso tur, nos por inaugurá e restaurashon di e monumento ikóniko Cas Veneranda, ku a wòrdu kumprá dor di Stichting Monumentenfonds Aruba i ku Departamento di Asuntonan Ekonómiko, Komersio i Industria lo wòrdu establesí den e monumento aki. Pa e edifisio ikóniko aki no keda será pa públiko, nos a perkurá den e diseño pa tin un espasio tambe ku por wòrdu verhùr pa un kafé òf un restorant i nos lo konstruí den e edifisio tambe un conference room, meeting room ku por wòrdu usá dor di terser partido pa asina tur hende por gosa di Kas Veneranda. Mester menshoná ku den e diseño a tende kuenta ku aspektonan di sostenibilidat. Lo tin solar panels, sistema di awa efisiente ku lo redusí e konsumo di koriente i awa drástikamente i asina tambe nos ta kumpli ku e kompromiso pa hasi Aruba un isla sostenibel. E kompra i restaurashon di Kas Veneranda a bira awe un realidat dor ku hopi hende a yuda ku sosten i hopi persona a traha duru pa hasi esaki un realidat awe. E transformashon pa Kas Veneranda lo ta bai ta grandioso meskos ku historia tras di un ikono monumental ku un fundeshi indestruktibel. Nos ta dilanti un monumento ku a wòrdu konstruí den aña diesnuebe trinta i seis dor di señor Dada Picus pa Federico Arends, ruman di dòkter Arends ku tabata tin su kas otro banda di kaminda. E ta un edifisio úniko pa Aruba, inspirá dor di un edifisio ku ta te awendia na Cartagena, Colombia. E kasá di señor Federico, señora Maria Veneranda, a keda enkantá ku e edifisio aya i tabata kier mes un kas na aki na Aruba. I ta p'esei nos ta keda yama e kas aki Kas Veneranda. Den e último 87 aña, Hopi kos a pasa. Famia a biba den e kas ki. Tata tin un konsulado di España, Onchas Flower Shop, un tienda di ice cream i un restaurant aki den. Despues el a keda bashí. Na 2014 tabatin un kandela grandi. Danki Dios e konstrukshon ta asina bon ku e fachadanan a keda intakto. I danki na e famia nos a keda ku hopi informashon, potretnan, storianan, i te asta e mapa di konstrukshon nos a haya, e original blueprint. Asina nos sa kon pa restorá e edifisio den su forma original. Te awo e monumento aki no ta protehá. E no a haya su seo ainda. Pero mi ta konvensí ku Monumentenbureau lo zorg p'esei pronto. A kana e kaminda djesun aña largo huntu ku Stichting Monumentenfonds pa Kas Veneranda haya su propósito, segun representante di famia señora Landa Ras Merryweather. Ku hopi esfuerso i yen di emoshon, señora Ras Merryweather ta wanta su kurason, ekspresando ku famia a kumpli ku e deseo di nan wela stimá, pa e kas di amor aki keda patrimonio di Aruba, inkluyendo tur e historia ku lo keda imprimí i preservá den e suela di e pais aki den e sentro di siudat. Mi deseo i di mi wela ta ta pa e kas keda patrimonio di Aruba, pa ta pertenesé aki, pa e historia ta aki. E kas aki ta un kas di amor. E tabata un kas di un welo ku a stima nos wela asina hopi. Ke mene kas mester a keda Aruba. Mi pa tur plaki mundu e kas no por bai afó. E kas a kima, mi di oh my God. Ma kore yama Daphne, kore yama Anne, kas a kima. Nan di no, kas a bira mas duru ku nunka, pasobra e ta traha di piedra blou. Ke mene kas a bira mas fuerte, e kas ta mas bunita. Mi ta ta drenta aki den tur hende, testa e chòlò nan ta bisa mi kas ta dushi. Mi ta bisa nan, Sali di mi kas! Sali di mi kas! Pero tur hende ku ta bin traha den e kas aki, ku ta bai sinta den e kas aki, boso ta bai ta blessed. Pasobra e kas tin asina hopi amor. Nos a biba dushi. Nos a biba felis. E ta un kas ku no ta ta tin grito. E tabata un kas hopi secure pa un mucha. Mi ta asina contento. No tin palabra. Stichting Monumentenfonds tin programá pa keda kla ku e restaurashon kompleto di Kas Veneranda den aña binti 25. Aldrich Warleman, Telenoticia. I. televidente, prome ku nos konkluí ku Mainta Informativo nos ta pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe djaluna 24 di aprel. Ivan. Nos Tempo ta un presentashon di The Specialist. Medio ta informá nos e tempu bálido pa awe djaluna 24 di aprel, parsialmente nublá i generalmente seko i den oranan di mañan mardugá pa den oranan di den dia por tin bastante variabel i chèns pa un yobida pasahero i durashon kòrtiko. E situashon general, Tin un disturbio den e nivelnan mediano i mas haltu di atmósfera ku ta move poko poko i ta perkurá pa trese hopi humedat pa nos region. Pa e motibu aki nos por tin ku bisa ku tin un chèns chikito pa yobida lokalmente i no ta kita for ku por tin aktividat tambe di lamper ku strena. E kombinashon di biento swak te moderá ku ta varia for di diferente direkshon entre oost te nort noordoost ku forsa di shete pa 23 kilometer kombiná ku humedat haltu ta trese un sensashon di kalor mas haltu ku normal. Temperatura den oranan di awe mèrdia ta entre 32 ku 38 grado Celsius. Konsentrashon di e stòf fini di Sahara lo sigui stroba visibilidat un poko durante e próksimo dos dianan. Kondishon den lamá na kosta pa sùit lamá ta keto te trankil ku olanan entre un ku dos pia i na e parti ost te nortwèst di kosta lamá ta trankil ku ola entre dos ku tres pia. Ku e tempu aki no tin ningun aviso pa usuarionan di lamá. Despues di 12 ora i 30 minüt di solo, awe solo ta baha seis or i 53 i ta sali bèk maña mainta dushi dushi pa seis or i 23. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bai den un break i ora nos ta bèk nos ta kontinuá ku muchu mas den Nos Mainta. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023, un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pui TikTok. Una ku bo ta konekshon nonstop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo pa konekta. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando konekshon. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. I nos ta bek pa asina ki nos a kontinuá ku e programa. Pa nos ta un plaser si ta bo ta join. Laga nos deseá bo tambe ainda un bon siman i pabien na kada un di bosan ku ta kumplí no aña mas di bida awe. Nos ta kuminsá ku e parti di nos invitadonan i nos promé invitada di awe ta Vicky. Maria Silva. Eso, contento di wak, eh? Hello, Ta hunto cu nos pa desea nos un bon siman tambe. Bon siman, Vicky. Bon siman. Maria, nos ta hopi contento cu bo ta ei hunto cu nos. Conta nos un tiki mas di locual cu ta e luna akinan ta un luna di actividad pa jazz. Y e aña aki nos ta bay San Nicolas. Sí, corecto. April ta reconoci manera e Jazz Appreciation Month mundialmente. Danki na esfuerso cu Carlos Bislip, musico local, a haci. Aruba tambe ta forma parti di Worldwide Heritage di UNESCO pa celebra jazz, celebra arte di tarima, manera musico y visuals y tambe bailarin. Y esaki lo tuma lugar aña aki pa prome biaha na San Nicolas? E ta prome biaha nos ta bay San Nicolas. Nos a purba den e ultimo shete, ocho aña manera haci un pop-up situation unda nos ta bay diferente lugarnan asina tur districto tambe por disfruta di e concierto. Anto e aña aki nos a decidi cu e ta importante hib'e na San Nicolas. Tin hopi artista, e line-up con esaki ta? E line-up e ta hopi varia, esey ta tambe algo cu nos a traha riba dje henter e aña. Nos tin e Caribbean Combo cu ta un grupo just di studiantenan di Carlos. Esun mas yong mi ta kere tin diesun aña. So nan ta persona cu ta studiando musica na School Ruffer Wever. Anto tambe nos tin e band di Reno Steba, di maestro Franklin Granadillo. Nos lo tin Carlos Bislip su banda. Anto Eric Jan cu su Hard Groovers. Y esaki ki ora ta cuminsa, ki ora ta start? Nos ta bay habri portanan, ke men no tin portanan pa habri, pero ban bisa cu nos ta officially, nos ta bay turn on the lights, pone music roll, ban di cinco or di atardi, shete or di anochi e musicanan lo cuminsa bay riba stage, pasobra nos tin cinco diferente banda. Tambe nos tin tres invitadonan super special, nan ta biniendo di North Carolina, Tur di nan ta músiko spesialisá den jazz. Nos tin Zoe Murphy, ku ta un trompetista, nos tin Anna Nelson, ku ta un saksofonista i tambe e ta spesialisá den músika klásiko. Anto di Aruba nos tin Jamal Baptist, ku ta un músiko jazzista graduá na jazz, e tin un PhD, ke men e tin un doctors den músika. Anto e tambe a yega, tur di nan a yega ayer na Aruba. Oh nice, ke me ya nan ta disfruta di antemano di Aruba. Si. Y esey ta parti great pa e, vooral esnan cu kisas ta prome biaha ta bin Aruba, pa forma parti tambe di e evento grandi di jazz akinan. Ta bay tini bar, cushina, cu esaki ta dor ke ta habri, e ta openlucht, pero cu esaki ta hinca den otro Maria? Well, un cos cu nos semper ke ofrece cu e jazz concert, cu e ta liber di entrada, no tin un costo, ke men e ta accessible pa tur hende cu ta einan. Mes cos lo pasa e aña aki, djadomingo. Nos encourage si, pasobra nos ta wak hopi reservacion bayendo, pa nan yama Culture Cafe pa haci nan reservation. Pero e ta just upon consumption, ke men si bo ke sinta bebe un lemonade of si bo ke tuma un biña, tambe nan lo tin snacks, nan lo tin full cushina pa e anochi, pero of course e ta up to e persona kico e ke consumi. Interesante pa sa un tiki mas, un poco mas profundo den e mundo di jazz aki, siendo un cultura caribense, laga nos pone ese jazz diferente, hibando esaki den San Nicolas, boso ta sinti un diferencia Den e tipo di hendenan ku lo bai bishitá òf kon i ki influensia jazz lo hasi den e pueblo di San Nicolas? You know, jazz ta un músika ku ta e ta hopi improvise, e ta hopi di soul. Ke men tin hopi músiko ku ta bisa bo, I'll let you know as I play it. I i mi ta kere tambe nos tin asina hopi influensia manera nos tin di kultura na Aruba pasobra nos ta un isla, meskos ku nos tin ku músika. Anto jazz Ta den nos roots, si por ta nos a tende aki aya, den nos reggae, den nos rock and roll tin jazz, ke men e ta parti di e cultura di un manera cu otro. Anto e ta hopi leuk tambe cu bo ta por siña e hendenan manera nos ta forma parti di e UNESCO International Jazz Day cu nan ta haci na di Singapore te Tokyo te New York, Aruba te. Anto hopi biaha mi ta kere nan mes ta surprise cu nan un isla chikito Na not only cu nos a celebr'é, pero nos a producí e musiconan cu tin e talento pa trece e music di jazz forward. Esaki ta hopi great pasobra bo tin tambe turistanan, bishitantenan cu ta riba nos isla tambe por forma parti di evento kinan y na e mesun momento haciendo un poco mas propaganda tambe pa e pueblo di San Nicolas. Ami ta yam'é hopi tempo caba the art city. Dus esaki ta otro forma tambe caminda cu Tur hende lo benefisiá di evento aki, taksistanan naturalmente, turistanan ku tin vkar, pero asina aki bo ta trese atrobe, tresiendo bèk e bida den San Nicolas. Absolutamente, si. I mean, e ta un, mi ta kere San Nicolas ta duna nos e regalo di e background, di e ambience, di di su, just su feeling, su vibe. Anto nos ta duna e regalo bèk di trese e musikonan i pone nan stage na San Nicolas. Y sigur local y internacionalmente, no? Pasobra e enfoke ta bay riba e artista internacional cu t'ey, pero tambe e bishitantenan, esey mi ta haya hopi great cu e bishitantenan tambe cu lo ta riba nos isla tambe por disfruta di esaki y manera cu Maria bisa nos ta forma parti tambe di e parti di e concepto internacional di jazz cu mi nos tin hopi artistanan, manera bo a menciona Maria di chikito caba djesun aña bo tin artistanan grandi cu ora nan perform bo ta keda manera Nos tin artistanan asina Claro cu cu si. potencial hopi grandi, Maria. Si, si. Y, y pa wak e movecion, um, tin part di musica cu ami yega traha añanan pasa, cu aña aki nan ta studiando na otro paisnan, nan ta studiando nan cu full scholarships riba jazz. Um, y tambe cu Carlos Bislip a percura cu el, e ta eleva e nivel di e musica, cu e ta hacié den un manera hopi serio, bo ta wak den su studiantenan, nan ta super disciplina, Nan ta tuma e hopi den serio. Anto nan ta pasa e step den just bira un hobby, e ta bira un profesion, e ta bira un carera. Anto nan tambe ta bira ambassadors pa Aruba ora nan ta pafora. Por ehemplo nan ta puntra nan di unda bosonan ta bin, di unda e talento kinan, e orea pa tende musica di Caribe toke. So, e ta I hopi hopi nice. studiante ku a sali di Carlos ku ta studiando na Merka. I ta Absolutely. den e richting aki nan nan a bai. Esei ta hasi nos hopi orguyoso tambe. I nos tin ku manda di bèrdat pabien pa Carlos, ku Carlos ta e motor tras di esaki pa hopi hopi aña. I Carlos a Korekto. mantene tantu den tempu bon komo den tempu malu. I awe su bisa pècha af pa Carlos loke el a bin ta hasi en en konekshon tambe ku jazz i foral ne e nivel internashonal, Maria. Absolutamente. Ta un privilegio traha ku un persona ku Bo sa con e ta kier e musica keda en Aruba na un nivel again, con e ta traha duro pa esey. Anto bo ta wak e ta make phone calls, e ta make it happen, purba tur aña cu e ta keda na un nivel tambe. Maria, hopi danki. Mi ke laga abo invita pueblo di Aruba pa no perde e evento espectacular akinan den pueblo di San Nicolas. So, claro cu si. So, djasabra april 30 na Culture Cafe nos lo Cera e cayenan, so e lo ta dilanti di Culture Cafe, net na e rotonda. E ta cuminsa shete ora nan ta cuminsa, so make sure bo ta yega na tempo. Please yama Culture Cafe of tambe bo por scribi nos riba nos event book page na Facebook. Hopi bon. Danki Danki Maria. pa invitacion. Un anochi iluminacion. Si, hopi bunita di berdad. Y atrobe nos ta para dilanti di un monumento. Papia di monumentonan, otro monumento cu ta Nicolas Storkeman. Cu awo ta Culture Café, pero hopi bunito di berdad. Correcto. Maria, succes y na tur e artistanan local tambe cu ta Danki. forma parti di evento akinan. Masha danki, danki pa support. Sigur cu si. Hopi great, un ambiente cu abo no por perde. Atro, atrobe jazz ta hopi amplio. E no ta loke abo ta pensa ta un parti musica di jazz, e ta hopi amplio, e ta den tur genero di musica bo ta E ta raiz di hayele. musica, no? E ta e raiz di musica, djenan tur tipo di ritmo. a deriva. Y ainda e ta forma parte di tur e generonan. Pero pa awor aki nos ta bay haci un par di oefening. Si, si, nos tin cu haci movecion. Awe ta djaluna, bo a primintí cu djaluna aki bo ta bay haci actividad fisico. Awe laga mi nos yuda bo. So nos tin Rosetna cu ta duna bo algun conseho importante awe den fitness. Bon dia, mi nomber ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Awe nos ta bai hasi un workout specialmente pa nos abs. Yes, pasobra nos tur tin esaki. Yes, nos tin cu traine pa nos por mustra bon den nos paña y sinti nos comodo y confident, right? Con nos por hasi esaki na cas mes un manera hopi simpel? Nos por usa e planks. Mi sa si boso conoce esaki. Planks ta un manera masha simpel. E ta traha duro si. E ta un tiki fuerte pa bo spiernan pero e ta bai yuda pa bo haña resultado. Anto esei nos ke, right? Dus kon nos ta bai hasi e plank? Ta bai mustra. Nos ta bai abou riba e mat. Si bo no tin mat, bo por pone un serbete abou. Anything ku tin tòg un tiki, ku tin tiki kómodo pa bo por pone bo man i pa bo por hasi e plank, ok? Dus nos ta bai abou, mi ta bai mustra. Nos ta bai tin diferente manera kon bo por hasié. Esun basic, bo por hasié gewoon riba bo rudia. Ta bai mas dilanti ku bo por. Anto e mannan, e schouder, net bou di e schouder, right there. I bo ta bai wanta bo barika, bo lombrishi aden. Yes, i bo ta bai want'é. Nos ta bai want'é pa ocho, shete, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uno. Dus esaki ta e basic ku bo por hasi. Tambe si bo no kier bai riba bo man full ariba, bo por bai tambe riba bo elleboog. Mesun kos, importante pa bo pa bo lomba keda recht i bo ta manda bo rombrisha den, asina bo ta sinti e absnan, ya. E otro opshon ta bo por bai riba bo tenchi i bo ta pone bo elleboog riba e mat. Importantísimo pa no bai asina ni mucho ariba, sino keda mei mei. I ripará ora bo wanta bo lombrisha den, outomátikamente bo ta bai un tiki mas règt e lomba i bo ta bai sinti e abs un tiki mas. Bo por hasi esaki ocho bia, bo por bai e binti sekònder, trinta sekònder, loke abo ta sinti ku bo por hasi. I build up, yes? E otro option ta bo ta bai ariba, full ariba, mesun kos. Evita di bai muchu ariba i muchu abou, sino keda mei mei. Yes, nos ta bai e ocho, shete, seis, sinku, kòrda hala rosea den i afó. Hopi importante, wanta e lombrisha den. Yes, make it challenging pa bo. Y cuater mas. Tres, dos, uno y relax. Ora bo caba, bo por stretch patras. Den un child pose. Hala rosea den, exhale out. Y despues bo ta cana bay dilanti, stretch. Very good. Bo ta bay full patras y bin back riba bo tenchi. Y nos ta bay ariba back. Y esey tabata e plank. Un manera simpel. Bo no mester di hopi ekipo pa bo por haci na cas. Yes, try it out y nos ta topa back na e next session. Danki Rosetna pa e tipnan di awe. Pasobra ke nos tin i kuminsá e siman un tiki fit ku loke nos mester di dje pa tin un bon energia. Nos ta bai kontinuá ku e programa. Nos tin nos siguiente invitado ku ta Kimberly. E ta di di Telefon pa Hubentut i esaki ta e último dianan òf e último siman pasobra ki reklutá e boluntarionan pa yuda pasobra nan mester pa pone man na obra. Yes, Feliz bon mainta. dia. Bon dia, bon siman. Danki un biaha mas ku mi por ta akinan ku bosonan. Kimberly, konta nos di kiko ta e rekisitonan pa bo por bira boluntario. Ban kuminsá einan. Si. E rekisitonan ta hopi fásil. Mínimo e edat ta dieseis aña i nos lo tin un máksimo. Anyone ta wèlkòm. E persona mester tin tempu sí, pasobra e ta rekerí tempu. Aunke ku nos ta pidi di nos voluntarionan dos ora so pa siman, pero tòg e ta un commitment pasobra na momento ku e muchanan sa ku nos t'ei, nan ta expect na momento ku nan yama un hende por kontestá e telefòn. Dus p'esei, aunke ku bo ta hasiendo un trabou voluntario, e ta un commitment ku e muchanan ta konta ku bo t'ei i nan pa skucha nan. Kiko tur ta e trabounan ku nan lo mester hasi? Basically esei, e kontestá e e yamadanan di e mucha, pero awor aki tempo a evolushoná i nos no ta solamente na yamada, nos ta yama telefon pa hubentut, pero nos tin tambe servisio di chat i email, dus e ta eigenlijk brinda e servisio ei na e muchanan. Dus skucha nan na telefon, duna nan e konseho, e ayudo, informashon ku nan mester òf via chat òf via email tambe. Dus esei ta e tres servisionan ku e voluntarionan lo yuda nos kuné. Mirando e edat ku bo sta pidi ta kuminsá na dieseis aña, kon kon e reakshon ta di e mucha otro hóbennan ku ta yama? Mi ta mi ta djis pone mi den sapòt di e otro banda ku mi ta yama, mi ke haña un hende grandi pa guia mi. O mi ta haña un bos asina hubenil pa yuda mi. Kon kon esei ta bai? Wèl, esei nos ta wak e ta nèt lo kontrario. Exacto. Pa un un hóben e ta hopi mas mihó pa e konektá ku un persona di su mesun edat. Pasobra e empatia ta hopi mas haltu. Pasobra nan ta bibando den e mesun mundu, nan ta eksperensiando hopi kosnan paresido, anto p'esei nos a ripará. P'esei tambe ku ku tempu nos a baha e edat mínimo, pasobra promé no tabata asina ku un hóben di dieseis aña por a bira voluntario serka nos. Pero ku tempu nos a wak ku esei nos ta yama peer to peer. Ke men bo tin un edat hopi serka di otro, anto bo por yuda otro i ta un listener, listening ear i i bo por tei pa bo bo peer group. Dus p'esei tambe nos a nos a kambia e edat, dus nos ta wak ku juist e hóbennan ta sinti nan mes hopi mas open pa papia ku un persona di edat serka i tambe no mester lubidá e ta anónimo. Dus esei tambe ta brinda un konfiansa pa e e hóbennan ku ta kontak nos, e ta e ta yuda nan hopi p'e banda ei. Sí, e ta e ta nan ta sinti ku nan ta den mesun struggle, no? Nan tin mesun edat, nan tin òf kasi similar edat, pero pa esaki boso ta duna nan training tambe, no ta djis kontestá e telefòn òf e app, pero bosonan ta hasi diferente training ku nan. Korekto, na luna di mei nos tin ful e luna, tin dies anochi, kaminda e persona ku ta desea di bira un voluntario serka nos, e ta risibí e training, kual ta enserá e diferente tópikonan ku nan por risibí komo yamada, email, chat, pero tambe por ehèmpel un guia kon bo ta hiba un un kombersashon na telefòn kompará ku via chat. Pasobra believe it or not e ta diferente. Bo no por hasi e mesun kos ban bisa riba telefòn kompará ku chat pasobra nos ta wak un simpel ehèmpel via chat e hóbennan ta hopi mas dirèkt. Tambe por ehèmpel via telefòn nan por konta bo ful un storia na skol esaki a pasa pero via chat bon tardi mi ta buskando tal tal kos. Esei, dus straight to the point. Esei, esei ta un diferencia hopi grandi, dus p'esei tambe e training ta diferente, con bo ta hib'ele via yamada compara cu chat. Y bo ta ripara, dus dia cu boso bin ta haci esaki caba cu boso voluntario, bo ta ripara tambe cu e e reaccion ta hopi mas grandi awor cu boso ta baha edad, e hobennan mes ta papia cu hoben, bo ta haya un bon feedback of con nan mes ta bisa bosonan cu nan ta sinti? Wèl, loke ku si nos ta wak, por ehèmpel, bo por, dor ku nos, tur yamada mester wòrdu registrá. Anto hopi biaha nos ta kontrolá e registrashon tambe, dus esta anos di kantor, semper nos ta pasa tur siman, anto wak kiko ta ta yamadanan di e siman promé. Loke ku nos ta ripará, por ehèmpel, den un situashon kaminda e persona ku a kontestá e telefon ta un persona hopi mas edat yòn, E e mucha of e persona ku a yama ta uit su mes hopi mas. Dus e ta hopi bai mas den detaye, e ta e por papia hopi mas largo, dus esei ta e diferensianan ku nos ta ripará. Un kos tambe, por ehèmpel, e kantidat di e voluntarionan ku ta apliká, nos ta wak ku esaki ta keda mesun sifra, loke sí nos ta wak e edat ku ta apliká ta hopi mas yòn. Pasobra aktualmente nos tin un 35 voluntarionan aktivo, anto mi tin di bisa mayoria di nan ta hende grandi. Pero awor aki esunnan nobo ku ta apliká nos ta wak kada biaha, kisas e tin di aber ku nos a baha e edat, pero asina mes e no tin di aber ban bisa ku mayoria ta ban bisa dieseis, diesshete aña, no. Pero tòg nos ta wak e diferensia, e edat ta kuminsá baha di esunnan ku ta ku ta apliká pa bira voluntario ta hendenan hopi mas yòn. Pero ta hopi great ku bo ta haya e hobennan pa hasi esaki, nan ta en training, pero tambe dia di mañana si nan ke bai den e richting di studia pa trahadó sosial esaki lo yuda nan hopi. Kual bo por hasi estudio aktualmente na Aruba mes via di Universidat di Aruba mes, ku e posibilidat bo ta stage afó bin bèk, pero esei tambe kisas ta un forma di yuda e mucha pa haya un bista kaba komo trahadó sosial kon esaki ta hinká den otro. Si, un kos ta nice ku Xiomara ta menshoná, Por ehèmpel, nos tin voluntarionan ku ta dosente na skol, nan ta bisa nos ku e training ku nos ta duna ta yuda nan hopi pa para diranti klas. Pasobra, por ehèmpel, bo ta bira un dosente, bo a kaba bo opleiding, anto kada kuantu bo ta risibí ban bisa un training ku ta sigui yuda bo desaroyá komo dosente. En kambio serka nos, durante ful e aña nos ta organisá tres training grandi ku ta keda update nos volunteersnan. Dus kada biaha nan tin informashon nobo i fresh tokante diferente tópiko. Anto hopi ta bisa nos ku e ta yuda nan den nan ban bisa bida diario, kisas algun ta mayor, nan tin yu òf kisas sobrinonan, dus e ta yuda nan den e parti ei. Pero tambe e parti laboral kaminda kisas un di nan ta traha ku muchanan, anto e ta yuda nan den esaki. Pero naturalmente esei no ta un rekisito serka nos, nos no ta pidi ningun diploma, ningun estudio, nada di esei, pasobra then again nos mes ta provide tur e training na e persona. Dus p'esei, por ehèmpel, e no mester ta un social worker òf e no mester ta un dosente òf un hende den scouting, e no mester. E ta un pluspunt, pasobra ta yuda bo tòg, pero ya, e ta algu ku gewoon kisas un persona, ban bisa un ehèmpel, un persona ta traha den banko, e nunka no a traha ku mucha, pero e tin subrinonan, anto e ta wak e muchanan ta ta ègt gusta papia kuné, E nan kaba e por bisa bo hopi manera ok esei kisas ta un richting ku mi por bai. Dus tipo di kosnan asina ta kosnan ku nos ta topa hopi durante di e proseso di volunteering nan nobo. E ta yuda e muchanan tambe forma nan. Mi ta bisa nan ta haya un bista tambe mas madurá tambe di deal ku situashonnan. Dus e trainernan lo yuda e hobennan ku partisipá. partisipá. E dia di mañan atrobe ta mustra tambe nan abilidat pa asina aki por deal ku situashonnan. Mi ta kere den nan mes un kaso e lo yuda nan ku sierto situashonnan ku hopi bes komo hoben bo ta haya bo mes ta pega kunel anto siendo ku e kursonan aki lo yuda nan. Apart ku nan ta hasiendo algu sumamente bunita di yuda otro hobennan ku kualkier problema. Hopi bes no ta problemanan grandi, por ta problema simpel, pero e oplossing ta importante, e solushon e ora ku bo ta duna e mucha ta importante. Sí, i no solamente esei, hopi mucha no ta yama juist pa un problema. Un simpel ehèmpel, e aña aki nos a haña un yamada, un hóben a kaba di skol, anto e esun ku mester a busk'é no a pasa busk'é, dus e mester a kana. Anto pa e no sinti el e suso, El a yama telefon Bobentut i kombersá ku nos miéntras e ta kana p'e no sinti el su so. Dus einan bo ta wak ku e yamadanan no semper ta un problema. Kisas e ta gewoon un orea nan mester òf pa kompañ'el. I un kos tambe hopi importante, hopi hende ta pensa manera oke, pero telefon Bobentut bo sta haña hopi yamada. Wèl aña pasá nos tabata tin 15912 kontakto. Anto esei ta di tur e formanan ku por kontaktá Telefon Hubentut, esei tabata e sifra. 15000 ta 15000 diferente situashon. Korekto. I no semper ta problema. Esei ta ku hopi hende ta pensa, por ehèmpel hopi mayor tin e miedu manera, no mi yu no mag di yama ki mishi, pero Hopi hende ta lubida e e muchanan e mester di un hende. Nos mes tempo nos ta yong no ta tur cos nos a papia cu nos mayornan. Tin cierto conan bo ta ta manera no, tin un tiki miedo kisas e ta bay tumi un tiki malo bo ta busca otro hende. Wel mescos nos mester pensa nos yunan of nos famia. Nan tambe kisas no tur cos ta sinti open pa No, papia. i e como haya Greta cu ora un mucha ta sinti su mes su so, hasta por ta cu nan no a bin busque na tempo e ta cana y of na cas cu e ta su so e ta great cu tin un oido p'e. Paso, por ehempel, ora e ta cana, no? Awendia, sorry, pero maldad ta tur caminda. Anto cu un mucha ta na telefon canando, e tin menos chance cu nan ta bay haci algo cune, pasobra e ta bezig na telefon. Ke mester ta algo great cu muchanan ta sabi tambe temanan. Pasobra esey ta un bon momento pa bo ta un hende cu constant cu bo na telefon bo ta papiando cune. Y na cas tambe, si bo ta sinti cu kisas na cas no ta safe, bo ta sinti por ta e mucha keda su so na cas, y e ta sinti cu pafo tin hende, e por yama y den dado caso si algo pasa mes bosonan ta cune. Nan ta yuda. Ke mi e ta hopi gre y atrobe buscando conseho. Manera cu bo menciona Kimberly e conseho ne cu hopi bes bo bo tin algo bo ke puntra bo mayornan pero bo tin berguensa of bo no ta yega facil pa papia di cierto tema pero bo por yama e telefon pa bo pa papia di e tema pa busca informacion. Hopi bes mi ta bisa Ta bon pa e mucha buska informashon korekto ke bai haya informashon inkorekto i riba kaya. Ke men e ta hopi interesante ku bosonan pa mas di binti aña ta hasi e e tarea. Juist, esaki ta hiba mi na e siguiente kaminda. Nèt mi ta pensando ya mas ku binti aña bo sta hasiendo e e trabou aki i ainda bo tin mayor pasobra mi mi sa tende momento ah ami si mi yu mester yama un dos tres aki e ta haña di mi òf e ta bai pafó huntu ku nan. Ta un reakshon tiki laf, un tiki no na su lugá ku bo ta tene. Kiko ta e reakshon di bosnan pa tipo di mayornan ku ta manera prohibí nan yu di hasi yamada? Nos no ta wak den un forma negativo, nos ta komprondé hopi hende ta falta di informashon. Bo ta purba mas hopi ku ta posibel, p'esei tambe mi hopi bia nos ta hasi un media tour, nos ta bishita radio, nos ta bishita akinan ku semper bosonan ta porta habrí pa nos, Pasobra nos kier pa e komunidat sa kiko nos ta hasi. Hopi biaha ta pa falta di informashon e mayornan ta bisa, No, mi yu no mag di yama òf lag'é yama, mi ta pone pafó ku maleta pa nan pasa busk'é. Esei nos ta haña kada rato. Pero hopi mayor no sa, uni, un, uno, e ta anónimo. Kebé nos no sa ken ta e mucha ku a yama nos. Di dos, anos no por bai ayanan buska e mucha òf nada di esaki. Dus nos ta komprondé ku hopi mayor ta duna e reakshon aki pa falta di informashon, kual anos ta hasi nos máksimo bèst di ta infonan tur kaminda kaminda nan por haña informashon. Kebé nos ta purba mas hopi pa e mayornan Konosé ken ta telefòn pa bin tur i kiko nos ta hasi. Pasobra semper nos ta haña e reakshon i na final ta end up ta pa falta di informashon. I tòg bo ta haña el'e ainda? Sí, ainda. Ketu bai nos ta haña el'e. Hopi bia bo ta wak den social media e commentsnan ei tambe. I nos ta wak no ta un persona, ta vários persona. Pero nos ta komprondé i nos ta Nos tinele na cuenta cu e ta pa falta di informacion. Te men nos no ta tumele na malo tampoco, pero p'esey pa nos mas importante ke mucha y hoben sa pakico nos t'ey. Pasobra nan ta esunnan cu nos t'ey pa nan. Dus p'esei na tur skol bo bishitá nan, nan sa ken ta un tresun, nan mes por splika bo kiko nos ta hasi, pasobra nos ta zòrg pa anan ku ta e doelgroep ku nos ta nos ta focus riba dje pa nan sa ken nos ta. I e kos importante ta ku hopi bes nos komo adulto mes mester buska informashon. No sigui, mi ta bisa manera semper, Dios a duna bo un un herment hopi presioso ku yama bo selebro, us'el. No ta pasobra un hende bisa bo un kos asina e ta. Buska informashon, buska, nan tin website, nan tin diferente pagina i bo ta wak pakiko nan ta para p'e. Komo mi ta un voluntario di Telefon Hubentud hopi aña kaba propagandando esaki, hopi bes mi tambe ta haya esei i mi ta para splika hende. Nan tin un konsepto eronio i robes di lokual ku ta Telefon pa Hubentud Ora ku el a wòrdu fundá, el a wòrdu lantá, ta pa tin oido pa e mucha i nan ta para ban di mayornan. Nunka nan no ta para kontra di e mayornan. I esei ta lokual ku hopi mayornan ta lubidá. Nan no ta yama so mi mama dal mi anto bin back me up. E no ta bai asina. E ta bai ku nan ta skucha pakiko tin un problema na kas, pakiko e mama dal e mucha. Nan ta asta papia ku e mucha splik'el, Bo hasi algu robes, p'esei mami òf papi a rabia. E kosnan ei hopi bes nos falta di informashon den komunidat i mi ta bisa hopi bia hende ta djis comment pa comment pero no ta buska e informashon korekto. Sí, un forma tambe ku nos ta purba yega na e mayornan, hopi hende no sa, tur aña durante vakansi grandi nos, esta mi persona, James i Sherman, nos tres ta bishita diferente barionan di Aruba di punta pa punta kas pa kas, entregando flyer ku informashon i si e mayornan t'ei nos ta sinta i papia ku e mayornan dunando informashon kiko nos ta hasi. Ke men nos ta ègt purbando di di tur forma yega na e mayornan pa nan sa, manera ku Xiomara ta menshoná ku nos ta aliado di e mayornan, nos ta ei huntu ku bo pa eduká e yu, no ku nos ta bai kontra di bo. Asta si un mucha yama mes i bisa mi mama a dal mi, promé kos Kiko a pasa? Dikon el a dal bo? Bo a papia kuné? Bo a kont'é komo ta sinti? Dus, eigenlijk nos ta zòrg pa e muchanan sa ku nos kier un bon komunikashon entre abo ku bo mayor i ku kisas si tabata tin algu ku a bai robes, kon nos por mehorá esaki. Dus nos nunka no lo bisa un mucha, por ehèmpel, no wèl bo mester bai fe kas, piki bo maletanan, anto para pafó di kas. No, nunka, pasobra nos ta aliado di e mayornan i nos kier un bon komunikashon entre mayornan ku yu. Sigur. Kimberly, hopi danki un bes mas. Unda nan por apliká? Te ki dia tin chans ainda pa apliká komo voluntario? Si, esaki ta e último siman, pasobra otro siman mei ta habri, anto nos ta kuminsá ku e training. Dus dor di esei e siman aki e personanan ku ta deseá di apliká por manda karta di motivashon huntu ku un CV na nos email ku ta telhubentud at gmail dot com, ke men tel di telefon, T-E-L, hubentud, B grandi, anto ta kaba ku D di dede, at gmail dot com. I si kisas tin hendenan ku tin pregunta ainda, por yama nos na kantor, kual e number ta 588 40 11. Mayornan tambe por yama pa nan yu si nan pa pa nan yu ey tene mi yu kier Sí, e sí, ke haña sigur, sigur, informashon pa su yu. sigur, sigur. Am, e promé parti eigenlijk ta un kombersashon kaminda nos ta duna tur informashon kiko nos ta hasi, anto basá riba esei e persona por disidí si di bèrdat e ta algu ku e ta interesá òf e ta bisa nò, e no ta ta loke mi ta tin pensá. Dus, ainda tin, despues di a manda e informashon, ainda bo tin e chèns di bisa manera nò, e no ta pa mi. Sí, por pasa. E por pasa. Kimberly hopi hopi danki di berdad y na tur e voluntarionan cu ta cu bosonan cu ta traha cu boso na full e team di Telefon pa Hubentud hopi pabien pasobra bosonan ta haciendo un tremendo trabao bosonan ta e oido ora cu mayornan of un adulto no t'ey pa scucha un mucha pa dune un bon conseho esenan ta e oidonan cu nos tini cu ta bosonan hopi hopi danki. Hopi hopi danki na bosonan tambe. Hopi great. Nos ta bay awor aki pa nos colega den psicologia cual ta Mitch Willems cu Balans di Bida. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia ora nos tin sierto dudanan of nos tin dificultad pa tuma decisionnan. Hopi biaha nos mente ta asina progresivo den e parti na unda nos ta kere cu ora nos ta bai tuma un decision, nos tin duda di e decisionnan aki ta haci nos mes mas cu duda. Tambe nos sa ku e problema, kualkier tipo di problema òf e problema ku ta andando den nos bida, ku nos kier kambia esaki, e mesun duda aki ta hasi ku nos ta lag'é bira mas problemátiko. Hopi biaha tambe nos ta kere ku e echo di e duda aki Por ta un factor di nos mesun personalidad na unda nos tin inseguridadnan, self-esteemnan abou y esey ta haci cu nos dudanan ta bin mas y mas y constantemente nos por wak cu esaki ta bira un analisis di locual ta nos personalidad y no e tuma e tumamento di decisionnan cu nos mester haci. Hopi biaha e tumamentonan di decisionnan cu nos tin cu n'e momento ey ta haci cu E dudanan aki of e parti mental di nos mes ta crea inconsistencia na unda, por ehempel, nos por bira tristo paso nos no tin e e decision corecto of nos a tuma e decision incorecto y esey ta haci cu nos ta cay den e dudanan mental y esaki por trece consecuencianan mas na e problema di locual nos ta pasando den dje. Tur cos tin solucion den e bida aki y tambe mi por bisa bo Ku miéntras ménos duda bo tin i tuma desishonnan mas direkto, ta yuda bo mas lihé i ta krea ménos duda den bo. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Hui! Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion papo. Ruminga den cushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na caminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bion sesei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Ta bai continua cu mucho mas den awe, den e programa di Nos Mainta. Contento di tin bo hunto cu nos y nos tin nos amigo The King, The King, Arthur. Arthur con ta? Arthur Kelly ta hunto cu nos pasobra nos ta papia un tiki di e musica di caha di orgel. Pa nos no yam'e e otro manera cu nan ta yam'e pasobra mi ta yam'e un tiki pisa. Yes. Un feliz mainta, un feliz mainta na tur e televidentenan. Berdad nos tei pa asina ku nos papia un tiki di kaha di orgel, dia di rei ta na kaminda, ki men di nos ta preparando un selebrashon un bia mas krioyo ku nos kahanan. Hopi bon e ambiente aki, e ta un musika asina di nos. Bo ta sinti ku e musika aki ta bai pèrdí na Aruba? Bon, hopi di nos hendenan ta birando grandi. Esei nos tin ku nos tin ku kuminsá na modo di bisa aseptá di un banda ku pasá hopi di e hendenan ku tantu ta traha drecha nos bailadónan, nos tokadónan, hopi di nos hende ta birando grandi. Pero di otro banda nos tin ku keda lucha y conservé pa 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 por sigui kuné y como tal Fundacion Mi Cutisa djaweps awor riba dia di Rey na Cas Tantin lo tin un festival chikito cinco seis caha di orgel cu lo tey pa asina ki nan e publico por bin. I asina ke nan disfrutá di un ambiente krioyo i ambiente di kaha di òrgel. I tin hopi bailadó di kaha, Gerardo, hopi hende. Tin hopi bailadó di kaha, hopi di nos hendenan bèrdat tambe na mes momento birando grandi. Dus nos tin ku wak ku nos ta saka un par di generashon nobo pa pa sigui kuné. Bo ta sinti esei? Sí, mi ta sinti e. Kasualidat ayer, por ehèmpel, nos tabatin un aktividat chikitu na Hòfi Serianchi I bo ta mira ku bo ta kuminsá e generashon yòn, hóbennan ku ta kuminsá bin, ku ta toka, ku ta ku ta purba siña. Dus nos tin nos tin interes p'e. Pero naturalmente nos ta spera ku esaki por ta mas hopi pa asina ku nan por mantené e futuro. Bo sa, mi ta kere e e parti di e téknika di draai i e téknika di e wiri ta loke ta atraé No, no pensa direct riba e música, pero e habilidad pa hasi esei, e hóbennan kier purba i momento ku nan hasi esei nan ta sinti e placer di dje i nan ta bay sigui. Korekto, asina mes i durante dianan nashonal kual tambe mi tin ku bisa mi ta haya mi ta haya yamer ku ta sa den un dia nashonal so por ehèmpel skolnan ta ta overboek nos pa bishita skolnan pa duna presentashon di kada di ora kal kesinan. Mi ta kere ta algu ku nos tuma lugá mas biaha durante e aña i einan bèrdat bo ta bo ta lanta interes di e muchanan tambe, bo ta lanta nan interes, nan ke toka, nan ke wak kon e ta traha. Dus pa nos dus mi ta spera ku esei tambe por bo sa bira mas tantu durante e aña unda ku bo por bai skolnan bishitá i duna presentashon pa nan mira. Tin skol tin hóbennan manera mi ta kòrda último nos a bai Rosa College si mi no ta hera uit mijn hoofd, na playa, un klas di muchanan yòn ku kasi niun no tabata sa kiko ta un kaha di òrgel, kual ta kual ta yammer tambe pasobra mi ta kere sa e ta algu ku nos mester hinka den nos generashonnan di yòn kaba pa nan por lanta kunel. I no i no ta kaha di òrgel so no, mi ta nos por bai riba por ehèmpel tambú ku aktualmente tambe nos tin un tokadó di tambú so na Aruba. Dus, i, i ku tambe ta den su nobenta, ochenta, nobenta aña. Ke men di, no, nos ta, nos tin ku buska manera pa reskatá lokual ku ta di nos. Hinkando den skol esei ta un, un di e mihó opshonnan. Semper bai skol ta unda ku bo ta kuminsá planta e simia esei ku e muchanan. E, e echo tambe kisas di mustra nan e proseso kon bo ta yega na traha e instrument. Por ehèmpel, un kaha di òrgel tin su proseso. Anto esakinan bo ta, bo ta haya Tur e proceso kinanan bosonan ta pasa door di e caha, trahamento di e caha ke mucho, pe wak ku no ta djis un par di tecla tini den dje, pero esaki ta un proceso hopi bunita por cierto. Dus kisas ku skolnan por pone e vak dus di muziek, hinka esaki den djele pa lokual ku ta instrumentonan ku ta netamente manera bo ta menciona, nos ta den un vergrijzing i bo no ta bai haya kasi muchanan ta interesa den dje door ku falta interes. Korekto, i bo sa no mane mane mi ke djis duna un ehempel mane Algo hopi bunito mane Bonaire actualmente nos ta bai drenta dia di celebracion di dia di Rincon por ehempel bo ta mira con hobennan muchanan yong tur cu cuarta den man ta toca cuarta dus mi ta anto mi ta haya esey nos tin nos ta haya un tiki falta di djekinan echt e cultura den nos hobennan den nos muchanan dus mi ta kere cu echt scol ta e caminda di cana pa nos por hinca. Si skolnan en prinsipio ta yama bo solamente pa dianan spesial. Anto e ora ei di boso banda komo fundashon no ta bon pa boso mes aserká skolnan tende ki nos kier bin? Korekto. Bon, esei tambe ta posibel. No tur ora e ta bai fásil tampoko mirando skol ta tene nan mes na nan agenda. Ke men dianan ku bo ta haya e oportunidat nei ta pa un dia betico òf un diesocho di mart. Pero berdad mi ta haya cu mester por crea espacio y esaki ta tanto na bo sa ministerionan tin cu bo sa aporta na esaki cu bo ta crea mas espacio pa por laga muchanan conoce un tiki mas di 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 nos isla, un tiki mas di nos cultura, un tiki mas di nos musica y nit per se atrobe musica, bo tin diferente otro area bo sa cu ta importante pa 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 nos muchanan y hobennan sa di dje. Ta kere nos tin ku parti e vak hasi muzik un tiki mas kona lokal. Ku kona internashonal paso e ta great bara ku mucha por lesa note pero e no sa traha ku niun instrument. Ke men mesun leu bo ta keda. Mesun kos hasi un vak banda di di historia pone Aruba, Aruba op zich. Pasobra antes hopi bes bo ta haya historia por ehempel di Merka, di Hulanda pero di Aruba ta masha tiki mes. Awo ku un chispa di tempo si bukinan ku a bai basisschool hopi tempo a bin ku inisiativa. Esei mi ta yama e prome piedra. Pero nos falta hopi mas den historia. Awo nos ta bai bek pa Cas Tantin. Nos ta bai bek pa E Cas Tantin. actividad ku ta bai tin. Korekto, asina mes. Por sierto Cas Tantin tambe na na Nos televidentenan si nan no a bishit'é ainda, Casa Antin ta un museo ku ta konservá e forma di biba di ántes. Dus bo lo haña un tour den kon ántes nos hendenan tabata biba. I bèrdat djaweps awor nos ta bai ta habrí, den e kaso ki nan dor di e festival, dor di drukte di hende, e kas paden mes no ta bai ta habrí. Pero si e ambiente auténtiko, kuminda krioyo, bo awi tamarein, bo awi lamunchi, konan konan krioyo na banda di esei sin lubida kaha di òrnan ku lo resoná pa pa pueblo por baila i gosa i bin siña konosé un tiki mas tambe. E kahanan ta di Aruba mes so? Tur ta di Aruba, si. Invitado di Kòrsou aden? No, den e kaso akinan, den esun akinan nos no tin invitado di Kòrsou aden. Den e kaso akinan e kahanan ku nos ta bai tin Nos a invitá e kahanan di Nort pa ta pa ta e presente. Dor di ta na Nort. Dor di ta na Nort nos a nos a nos a pensa bo sa laga nos bai awe ku e kahanan di òf den e kaso ku nan e edishon ku nan e kahanan di Nort. Dus nos ta bai tin sinku seis kaha Si mi no tira falta un pa konfirmá ainda, pero kaha di Nort. Boso tin registrá kuantu kaha tin na Aruba ku ta aktivo? Sí, na Aruba, bon, nos tin mas o ménos un registro i na Aruba nos tin mas o ménos 120 kaha di òrgel ni mas o ménos. Sí, sí. Hopi di nan no ta aktivo mas, òf tin hende ku tin hopi kaha di òrgel komo un pronkstuk den kas, nan por bisa, komo un komo un adorno den kas, pero tin hopi kaha di òrgel. Den e kaso aki nan pa lokual ku ta bira djaweps nos a bai tin por ehèmpel e kaha di òrdi mas bieu na Aruba ku ta di diesnuebe sero sinku ku tambe lo tei ku ke ta bai ta toka ainda dus ku tambe lo tei ku ta El Porfiado nos a bai tin El Diamante di Patan Faro esei ta di diesnuebe diesinku nos ta bai tin nos herensia ku ta di un hoben tambe Giovanni Geerman Nan yo aki nan, nos ta bai tin Bucurui ku ta di Nay Felicia i nos ta bai tin Olga ku ta di mi mes, ku tambe ku tambe lo tei e dia aki. Dikon bo yam'é Olga? Mi wela ta yama Olga. Anto ora mi a yama e nòmber di mi wela. Hopi bon. Bo ta ripará kon skuchando bo e ta keda den famia no, e ta keda di unda bandanta kon balanta, balanta den dje, anto awor ta hendenan ku E hobennan ku no a lanta den dje tin ku bin haña interes pa ese tipo di kon aki. Korekto, asina mes, i p'esei mi kere invitá tur hende, famianan, boso bin e evento ta bai kuminsá sinku or di atardi, ki bende ku un baha di solo, ambiente krioyo, dus invitá tur hende pa bin ku famia, bin un ratu, bin gosa i pasa pasa dushi, pasa gezellig na Museo Castantin. Un ratu pasá mi ta kombersá ku Kelly, ku Arthur, berde Kelly. Ku nos por tin nan den programa un dia, dus un djabièrnè así ki un músika di kaha. Kon por laga? Sigur. Hopi nice pa djis mantené i trese esaki. Korekto. No, no e djabièrnè aki sí. No, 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 e djabièrnè aki nan nos no por. Pero sigur bèrdat lo ta, lo ta, lo ta un leuk idea pa nos por ta un biaha mas den programa. Sí, korekto. Pero hopi danki di bèrdat i atrobe ku ful famia por bai bishita Museo Cas Tantin, pasobra no ta solamente pa bai skucha kahi òrgel, pa wak nan, pa e muchanan tambe por wak i i skucha músika kinan di ántes, pero tambe e e rekorido den Cas Tantin ta bunita. E forma kon ántes e famianan ta ta biba ta bunita pa laga e muchanan wak, konta nan, mustra nan ku ántes no ta tur kos no ta fásil manera nan ta pensa. I esaki ta parti tambe di di Cas Tantin pa mustra e kultura, tradishonnan di ántes. Sí, asina mes. Pues e invitashon na na tur e televidentenan pa pa djaweps awo. E aktividat ta kuminsá sinku or di atardi, e ta bai te dies or di anochi, seis kaha di òrgel ke mendi un ambiente masha dushi mes, kuminda krioyo ke mendi pa no pèrdè. I e pista? I e pista di baile ku ta kla. Klaro, klaro. Arthur, hopi danki di ber a acompaña mi y acompaña nos tur aki nan, pero tambe pa esnan cu ta tras di full e parti organisatorio aki nan. Hopi danki pa esaki pa pueblo di Aruba, pa bishitantenan, pasobra nos sa cu hopi bishitantenan ora nos tin actividadnan asina, nan tambe ta gusta bay y maak mee locual cu ta di nos y esaki nan ta siña un tiki mas di nos tradicion y nos celebracionnan. Hopi danki di berdad Arthur y succes di awor cabo. Sigur, danki, masha danki. Nos ta bay pa e bon cos aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa di nos mainta. Tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. On the street, they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. RBC will soon be celebrating 115 years in the Caribbean. Inspiring us to continue to look forward for better ways to support you. So we're making changes to serve you the best we can. And continue to listen to your needs. We want to be clear. That we will continue to strive for better. To look forward to you being our customers, community, partners, and employees. Working together as our parents and even our grandparents did. A chain of islands with a common horizon. RBC, committed and invested in the region now and into the future. Cla pa nos continua cu nos siguiente guest. Nos ta conversa cu Sophie, cu ta hunto cu nos, biniendo for di e mundo di energia, mundo di meditacion, mundo di cosnan natural cu ta sirbi nos tur pa tin un bida sano y nos por haci asina hopi cu esaki. Y tambe nos ta conversa cu Alexandra, cu tambe ta akinan hunto cu nos. Laga nos cuminsa un rato den e arte di Qigong. Prome cu nos bay eynan, kico ta e arte aki? E arte di Qigong ta un arte cu ta basa riba e medicina tradicional Chines. E Qigong kier men training pa energia. Asina ta un ciencia cu ta basa riba e studia medical di con e ta traha e curpa y con e energia ta influencia e curpa. Y ya, hopi hende a traves di mundo ta ta beneficia di efecto di Qigong y di Tai Chi tambe. P'esey nos ta celebra desde 1999 e World Tai Chi and Qigong Day. Esey ta un cos cu ta celebra mundialmente, e ta manera un wave cu ta pasa a traves di mundo. E ta empesa na Samoa, e ta termina na Hawaii. E nos ta den mei in Aruba, e tur e mundo, e mundo enter por beneficia di e, e, e practice aki. Nos ta celebra esaki riba Arashi Beach, e proximo diasabra. Ultimo sabra, diasabra di april, tur aña nos ta celebra World Tai Chi and Qigong Day. E tur hende ta keda invita pa bin participa cu nos. Esey ta hopi interesante, esaki, mirando cu ta algo mundial, ta tur ta sucede riba e mesun dia, e mesun momento? Si, ta un dia pa un dia pa aña nos ta celebra e World Tai Chi and Qigong Day, manera un biaha pa aña nos ta celebra Yoga Day, International Yoga Day. E tur hende ta bin hunto pa pa celebra, pa beneficia. Asina e diasabra aki nos ta cu tres teachers diferente. Ami mes, Alexandra cu ta banda di mi, y Jaya Das. E Jaya ta un Tai Chi teacher cu ta manera duna les na e hende cu ta haci kitesurfing na Aruba. Asina nos ta spera cu tur hende ta bin participa cu nos pa comparti e diferente forma di haci un practica di Tai Chi y Qigong e diasabra aki. Nos ta empeza 8 or di mainta abou di e palo na Arashi Beach. Asina esey ta e segundo parti di e Arashi Beach, cu ta abou di e farol. Di con Arashi? Pasobra e beach aki ta bunita, nos tin e biento y tambe e bista riba e mar ta hopi sanador. Serio? Ja. Wow. E hende enter ta wak pasobra nos ta bay invita un video producer. Y nos ta bay shoot e video e mundo enter por wak con bunita Aruba ta, e blue space di Aruba con sanador e ta pa nos den e practica, e ta support e beach, e biento, e Tin solo. Hopi cos di naturalesa riba nos dushi isla cu nos no ta para keto y observa nan, no? Ja, ta bon pa pone Aruba riba e map di un destination wellness. Let's go to Alexandra. How you doing, Alexandra? Nice to meet Fine. You again, and this is another world. Yeah. You are now telling us a little bit about the practice of Qigong. Yeah, she already talked a lot about it, so I don't understand too much Papiamento, but yeah, actually Qigong is 3,000 or even more years old. It's a very ancient tradition from China. And it's like, yeah, Qi is energy, Energy. And Gong is work. So it's a work with the life force. So everything consists of energy. So the work with the life or the utilization of this energy is very important so that we are, our body is flowing, the energy is flowing through our body, so we need the exercises actually to be more, yeah, to get rid of the blockages and yeah, to be more lively, to feel the life force more. As a practitioner, as a teacher, like you are, somebody come to you. We are inviting everybody now to come over and practice this and feel, what do we need to do? You need actually to be open to feel. The thing is, in a lot of classes you have a lot of people who are, or teachers who are talking a lot and giving a lot of information, but I think it's very important that we are getting to the point that we feel the energy, because we are not used to it anymore. Our senses are so much outward, so we are not used to feel the energy on the inside. So usually when somebody comes to me, I already try to teach them, yeah, what is energy? How does it feel? How does it feel in your body? And if you get used to it, to feel it, you get used also to feel, yeah, what is wrong with me? When do I have an illness? Mostly people don't, they are not aware If I anymore. Come for the first time, do I gonna feel something? It depends on you. You will feel it maybe, but somebody else, there are some people who, they are so close from their mind. I had a friend of mine, for example, she is a lawyer and she was in front of me and I saw the energy. I see energy. So I saw that she has a lot of energy, and between her hands, and she said, "No, there is nothing, there's nothing." Because it's a head. She blocked with her mind, she blocked the feeling. And everybody is different. So some people feel it right away, and some people, they need a bit of time. But everybody actually feels there is something changing by doing the exercises. There's a lot of different technique. There's Reiki, there's yoga, and Qigong. Is all the same? Actually, energy is energy. If you call it Reiki, Reiki is coming from Japan, so it's ki. Qi is from China, Prana is from India. So whatever you call it, I mean, there are different ways, there are different approaches. But finally, we all aim to get more, to get the feeling of energy and to really to work with this life force. But I think Qigong is a very, very good system and very effective system. Much more than a lot of other systems because you have simple exercises which can really bring yeah, a change. And I don't want to say something bad about other systems. Everybody has something good and something bad, but I see that Qigong, because I know a lot of systems, Qigong is very effective, can be very effective, but there are different styles. So we are really doing, we are three teachers now this weekend, and it's very interesting to come to this event, I think, because we are different, we have different approaches, different styles. So we have only 15 minutes or 20 minutes, everybody on the beach, but still, it's very good for us to promote Qigong here on the island. And it's very good. Sophie is doing it a long time already on the island, and she's a very good teacher. And I think it's very interesting for you to come on Saturday at Arashi Beach at 8 o'clock. So it's not too hot, and we will have some juices and drinks. So I hope a lot of people will come. Yeah. Sophie, pa nos hasi un tiki na papiamento pa esnan cu no por fala mucho di ingles. E importancia, kico bo logra, kico nos por logra cu esaki. Ah, bon, e World Tai Chi and Qigong Day a desaroya for di World Health Day. Esey ta bisa ya algo. Nos kier promove e salud. Nos kier tambe educa e hende kico bo por hasi pa bo mes. Esey ta mi proposito, desde 25 aña mi ta na Aruba, ta traha na YMCA, e tur e grupo local, pa siña e hende manera no solamente educacion, pasobra ta importante, pero tambe pa inspira nan y empower nan, pa duna nan e forsa. Asina esey ta e importancia di e, comparti di Qigong, cu nos ta comparti e tecnica, pasobra ta un metodo. Yoga ta un metodo, Reiki ta otro metodo, Qigong ta un metodo. E no pa nada cu ta ya existi desde 5.000 aña. No, no ta nada alternativo. Ta algo hopi tradicional, hopi grounded y tambe hopi research is being done awor den mundo entero pa wak kico ta influencia riba e curpa si bo ta expose bo mes na energia positivo of energia disruptivo, manera cellular phones, ja, tur e cos aki. Manera abo ta bay experiencia e diasabra aki, den 15 minuut cada un, of 20 minuut cada un, nos ta bay comparti nos tecnica con abo por sinti energia, y despues nos ta bay comparti den un grupo, nos ta bay haci un circle of meditation, hunto cu tur participante, pa wak si nos por manera sinti energia di uno y otro, di hende den e grupo. E ta bon pa e hende sa kico pa hasi uso di dje. Ora bo ta na bo cas, prome cu bo sali traha, ora bo bin di trabou, bo ta bin cu carga di tur loke a sucede durante e dia, con por trece un balance atrobe den bo. Ta importante. Si, e Qigong ta un manera di busca e harmonia y balansa. Tin un programa riba un otro canal di television, ma ainda mi no sa ki ora e ta pasa, pero e ta mustra e Qigong. Nos a cuminsa cu esaki despues di pandemia, of mientras di pandemia, pa hende na su cas mes por sigui traha. Pasobra nos tin grupo, manera 200 persona, cada siman ta bin pa hasi Qigong. Na YMCA, na YMCA Dakota, YMCA San Nicolas, na Centro Gebied, pero tambe na e playa. E hende cu no por sinta, no por keda para, nan ta sinta riba stoel. Nos ta comparti esaki ya desde hopi aña na tur hotels tambe. Si no tin hopi turista cu ta bin na Aruba, nan ta bin back, pasobra nan ta experiencia energia, kico el a hasi cu nan, manera nan ta bay back na cas, nan a siña algo nobo na Aruba, nan ta bay back cas. Y nan ta sinti gana di bolbe bin back. Bolbe bin back, berdad. Si, asina ta bon pa pone Aruba riba e mapa di Destination Wellness tambe, pasobra nos tin hopi terapista di energia riba Aruba, no solamente Qigong, tambe Energy Medicine, Reiki, manera tur e sanacion, tur e sanador, tur e curandero cu nos tin. Nos mester paga algo pa participa den esaki? No, ta un free event. Tur klas normalmente ta e prome klas ta free pa e hende por bin participa. Pero evento aki ta free for all, asina tur hende por bin pa participa. Just pa manera siña algo nobo e pasa un dushi moment. To conclude, Alexandra, your message. Your message for this event. My message for the event, yeah, everybody should come because it's very important um, to learn about these techniques uh, in these uh, turbulent and um, different times um, which we have now. And I hope you are coming too. Yeah, I hope to, uh, to come and, and, and feel this uh, because I love to work with energy too. Yeah. Thank you so much for the invitation. Thank you very uh, much. Sophie, un biaha mas uh, bo kier haci invitacion, un biaha mas pa nos hendenan pa e forma parti di un un experiencia asina bunita. Sí, mi ta invita tur hende pa bin diasabra proximo, e 29 di april, na Arashi Beach, abou di e palo di Arashi Tree, abou di manera e lighthouse, pa bin comparti cu nos y tambe experiencia kico ta e energia, con abo por sinti. Abo no mester haci e practica dies aña, solamente bin diasabra E nos ta bai mustra bo kon abo por hasi algo ku bo. Mester bisti algo diferente? No, just algo komfortabel. Despues di e training nos ta bai landra. Eh, esei tambe tin. Si. Ja. Hopi nice. Danki Alexander, thank you so much. I tambe Sophie, danki pa pasa un rato serka nos. Bo mester nos mainta semper t'ei na beneficio di bosnan. Thank you for Hopi danki. Poko dia nos por hasi un tiki, un session aki den. Ah, sí, bo por pone manera riba bo Tele Aruba session di diario di Qigong of Tai Chi tambe. Hopi bunita. All right. Ku esaki nos ta sera e sekshon aki, nos ta invita bo. Join nos e djasabra aki mainta, mainta no? Sí, ocho or mainta. Ocho or di mainta pa asina aki bo por sinti i hasi un diferensia den e mundu di energia ku nos tur ta biba den. Sigur sigur lo bo hasi un bon benefisio ku esaki. Nos ta bek despues di e break kortiku aki. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo plaka move ku bo Tinacom Ku mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop i paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Asina aki poko poko nos yega na final di otro edishon di nos Mainta riba e djaluna aki 24 di aprel. Nos a haña un bunita informashon di parti di Qigong, ta algo hopi bunita pa eksperensiá. Si bo no hasié nunka, take it, bo ta keda sorprendí di loke ku bo no sa i lo bo por siña di esaki. Sigur ku si, nos ke gradisí abo ku a kompañá nos tambe i djaranson ku poder di Señor nos ta bèk den otro edishon di nos mainta i nos ta invitá abo tambe pa join nos kaminda ku sigur nos lo bai tin tambe un schedule, so ta bai tin hopi aktividat pa dia di Rei. Nos ta bai purba di wak tur e schedules, nos por pasa riba nan tambe unda tur ta bai tin aktividat pa e ora abo huntu ku bo famia bo por kore rònt bishitá diferente lugarnan ku ta bai tin aktividatnan familiar pasobra e ta un dia ku ta pa famia ta i hopi hende ta tuma esaki keiru rònt bishitá diferente aktividatnan meskos na kas tantin ta bai tin aktividat ta bai tin hopi nos ta bai wak djaranson nos por pone un par riba lista e ora pa tur hende sa esaki ta. Laga nos sa. Pa nos ta un placer di haci esaki. Tur cos bon y un bon siman y nos ta topa bek djarason cu otro programa.